Ei, tere kaunist õhtupoolikut poolikut ja aitäh teile selle ilusa ilma eest kõigepealt. Ja mul on äärmiselt hea meel, et ma olen viimase 30 aasta jooksul saanud olla väga lähedal hüpertensiooni maailmale, nii siin kui sealpool riigipiiri ja uskuge mind see asjale vainud põnevamaks. Ja nagu Alar juba siin mainis, et meil on, hoolimata sellest, et meil on selle haiguse ravis, iga väga mehine ravimarsenal. Ma ei tea, kas on üldse mõnda haigust, kus on veel rohkem toimeaineid olemas kui hüpertensiooni ravis. Nii et meil on väga palju vahendeid selle haiguse ravimise, aga on kindlasti olemas oma teatud seltskond inimesi, kelle me lihtsalt mitte mingi valemiga seda vererõhku haige koha peal ei saa. Ja võimalik, et mingil hetkel nende inimeste jaoks on meil olemas ka võimalik, et mingi invasiivne lahendus. Tegelikult selle invasiivse lahenduse nii-öelda seeme pand idanema 82 aastat tagasi. Kui hakati tegema sellist protseduuri nagu kirurgilis sümpatektoomiat vaagna ja neeru valu näidustusel. Nii et põhimõtteliselt see protseduur, ma saan aru, nägi välja niimoodi, et lõigate lihtsalt läbi sümpaatsed ganglionid rinna ja nimme osas ja mida nähti kõrvaltoimena sellele protseduurile, et seal tekis oluline vererõhu langus, oluline diurees, oluline natriurees, reniini produktsiooni langus. Kindlasti nähti seal ka probleeme, olid osad inimesed, kellel vererõhk langes liiga madalale soola- ja põiehäireid. Pikaajalistes uurimustes nähti küll, et selle protseduuril oli positiivne toime üldsuremusele. Ja nähti ka seda, et umbes pooled kundejad olid selle protseduuri suhtes nii-öelda resistents, et kelle vererõhuga ei juhtunud mitte midagi. Ja see protseduur vajus nii-öelda unustuse hõlma tänu sellele, et hakkas arenema ravimitööstus vererõhu ravimalal just. Ja sellest on teil täna põhjalikult räägitud, et neerude sümpaatiline innervatsioon ilmselt mängib võtmerolli vererõhu regulatsioonist ja korduvalt on täna siin mainitud, miks pärast see kõik niimoodi toimib. Aga võimalik, et kui me katkestame ära selle ahela siin neeruarteri tasemel, et võimalik, et siis me võiksime saada positiivseid toimeid vererõhule ja täpselt seda on näidanud see protseduur, mille nimi on kahepoolne neeruarterite denervatsioon. Ehk et selle protseduuriga on tõestatud see, et noradrenaliini produktsioon väheneb olenevalt patsiendist isegi kuni 80% juba selle protseduuri järgselt. Suureneb natriurees, neerude verevarustus palaneb, et see loomulikult kogu raassüsteem inhibeerub. Ja need on need toimed, mis olid aluseks sellele, et ligi 10 aastat tagasi teostati siis esimene edukas bilateraalne neeruarterite denervatsioon. See oli Melbourneis, tehti Dr. Murray Esleri poolt, kes on selline sümpaatikuse uurimise isa, võib-olla hästi palju uurinud ja hästi särav loengulugeja. Ja see protseduur isenesest on suhteliselt lihtne. Minnakse lihtsalt raadiosageslikku kateetriga neeruarterite sisse ja kõrvetatakse ära nii-öelda neeruarteri adventiitsi all need aferentsed, deferentsed, sümpaatsed närvilõhmed kuni 3 millimetri sügavuselt. Need, kes seda protseduuri teevad, ütlevad, et see protseduur on tegelikult suhteliselt lihtne, teostatav ja see õpikõver on umbes kuskil 5-10 protseduuri ja sellega peaks see asi nagu selge olema. Ja 2 aastat peale seda esimest edukat protseduuri siis hakkas tulema massiliselt uuringuid, mida avaldati hästi respekteeritud ajakirjades. Neid uuringud tuleb järjest ja järjest juurde igasuguste tulemustega. Nähti seda, et selle protseduuri tulemusena arstikabinetis vererõhk langes umbes 20 millimeetrit ja isegi enam. Ja kindlasti tundlikum marke, mida kasutatakse ravimuuringutes rohkem just vererõhu
uurimise jaoks on 24 tunni süstoolne vererõhk, mis langes isegi kuni 11 mm elavõbeda sammast. Ja see kõik päädis sellega, et Euroopas on viimase 6 aastaga on tehtud juba vaata, et ligi 30 000 denervatsiooni protseduuri. Kas selle protseduuril on ka kaugemale ulatuv tulemus? Tundub, et on, vähemalt kui seal Simplicity esimeses uuringus 150 patsienti jälgiti 3 aastat, siis nähti seda, et nende inimeste vererõhu langus püsis ajas isegi 3 aasta tagant. Seal uuringus oli ka näha see, et oli teatud seltskond, kes sellele protseduurile ei reageerinud, näiteks esimesel kuul peale protseduuri. Ja kui neid inimesi jälgiti 3 aastat, siis nähti seda, et 83% ikkagi nendest patsientidest ka saavutati selle protseduuri järgne ravi eesmärk, mis on vererõhu langus üle 10 mm elavõbeda sammast. Kogu hüpertensiooni maailm ootas esimest placebo protseduuriga kontrollitud uuringut Simplicity 3. Ja kogu see uuring siis nägi välja niimoodi, et kuidas me teeme inimesele placebo protseduuri. Ja tegelikult see nägi välja niimoodi, et nende kõikide patsientide jaoks see kogu tegevus seal opitoas oli täpselt samasugune. Kõikidele patsientile tehti korralik analgeesia, kõikidele patsientidele pandi neeruarteri hüls, kõikidele patsientidele pandi kõrvaklapid pähe, kus tuli mõnus mahe muusika ja kogu see meeskond ja ta imiteeris seda neeruarteri denervatsiooni protseduuri. 500 patsienti, 2-1 randomiseerimine ja nähti seda, mida on nähtud kõikides denervatsiooni uuringutes, et denervatsiooni grupis langes süstoolne vererõhk 14 mm, 24 tunni süstoolne vererõhk ligi 7 mm elavõbeda sammast. Enam vähem täpselt sama tulemused saadi placebo grupis, ehk et lihtsalt oli kõikide näitajate poolest lihtsalt 2 mm. 2 mm nagu vererõhu vahe. Peale seda uuringut Ühendkuningriigid isegi kuulutasid välja nii-öelda ajutise moratooriumi selle protseduuri suhtes. Ja hakati nii-öelda analüüsima, et millest kõik, sest kõik ootasid hirmsat moodi, olid valmis positiivseteks uuringuteks või positiivseteks üllatusteks, aga esimene uskumatu üllatus oli nagu see uskumatu placebo-efekt seal placebo-rühmas ja siis selgus, et seal placebo-rühm ei olnudki väga placebo-rühm. Seal placebo-rühmas kuni 40% inimestest tõhustati vererõhu ravi ja see ei ole kindlasti õige võrdlusmoment. Väga palju oli igasuguseid tehnilisi momente, mille kohta oli kõva kriitikat, et iga 3. angiografist tegi ainult 1 protseduuri ja üldse inimestel oli vähe kogemust, kes selle uuringuga alustasid. Natukene vähe tehti ablatsioone iga protseduuri kohta. Nähti ka seda, et iga 3. inimene sellele protseduurile ei reageerinud. Ja see, mida nad kõik teavad, et meil tegelikult ei ole olemas mingit hästi head sellist protseduuri aegset, nii-öelda protseduuri efektiivsuse markerit, näiteks noradrenaliini produktsiooni vähenemist meil ei ole. Sellist ilusat markerit, mis näitaks juba koha peal selle protseduuri ajal, et see protseduur on edukas. Ja veel enam, kui hakati vaatama ja uurima kõikide seni olevate uuringute andmeid ja ka registri andmeid, maailmas on olemas selline register, nagu denervatsiooni register, Simplicity register, kus on nüüd juba üle 1000 inimese, siis nähti, et on teatud kontingent, kes siiski reageerib üsna hästi sellele protseduurile. Reageerivad need inimesed, kelle vererõhk enne protseduuri on üle 160 mm elavõbeda sammast. Nähti seda, et need, kes olid eelnevalt saanud spironolaktooni, nendel oli denervatsiooni efekt oluliselt parem. Seda seletati sellega, et ilmselt nendel inimestel on just see sümpaatikuse moment, on selle haiguse puhul võimalik, et patofüsioloogiliselt kõige olulisem. Nähti seda, et see protseduur on efektiivne nendel, kellel on säilinud neerufunktsioon. See protseduur on edukam noorematel inimestel. Simplicity 3 uuringus oli mustanahalisi patsiente ligi veerand,
ja see protseduur oli edukas ainult valge näonahaga inimeste hulgas, aga mitte mustanahaliste hulgas. Väga palju tehnilisi momente oli selle asja juures nähti, et protseduuri edukus sõltub kindlasti tegija kogemusest ja nähti ka seda, et on vaja teha kindlasti põhjalikum ablatsioon, kui seda on varem tehtud, on vaja teha see ablatsioon kõikides neeruarterite osades. Tänu sellele on täiustunud ja täiustamas veel neeruarteri denervatsiooni tehnilised vahendid, mida on nüüd juba ravimuuringutes jõudnud, on näiteks see variant, kus ühe ballooni peal on näiteks ablatsioonipunktid, nii et kui balloon viiakse neeruarterisse ja täidetakse ära, siis saab teha nii-öelda ühe momentse denervatsiooni, millega siis tuleb parem denervatsiooni, parem ablatsiooni tulemus, väheneb kontrastiaeg, väheneb kiirgusaeg, tehakse madalsagese ultraheliga ablatsioone, tehakse kryoablatsioone, on tehtud ka sütostaatikumidega ablatsioone ja uurimusi selle kohta. Kuidas vaadatakse sellele asjale nüüd edaspidi tulevikus? See nii-öelda on jääs enam vähem kogu maailmas väljatud Saksamaa, kus tegeletakse sellega edasi, et see denervatsioon on nii kui Saksamaa enda lapsukene. Kõik on ühel nõul, et meil on vajadus millegi järgi, et me saaksime seda kontingenti nii kui paremini aidata. Hästi hea uudis on see, et see protseduur on turvaline. Seal kogu selle nende uuringute jooksul tõesti üksikud funktsioonikoha hematomid, absessid, üksik neeruarteri dissekatsioon. Denervatsiooni patofüsioloogia on tõendatud. Tõesti noradrenaliini langust nähakse raassüsteemi aktiivsuse langust. Ja paljudes uuringutes on nähtud näiteks kodade virvenduse taastekke langust. Näiteks on üks uuring, kus on tehtud kodade virvenduse ablatsiooni ajal pooltele patsientidele ka neeruarteri denervatsioon, kelle seda on vaja. Ja on nähtud seda, et nendel patsientidel kodade virvenduse taastekke risk vähenes. On nähtud VT-sööstude arvu vähenemist ajas peale seda protseduuri. Euroopa kardioloogide selts on välja töötanud oma kriteeriumid, põhiliselt peale seda Simplicity uuringut tehti seda ja on töötanud kriteeriumid, kes on siis nii-öelda need kunded, kellele võiks seda denervatsiooniprotseduuri pakkuda. Ja otse loomulikult kõige olulisem ja kõige esmase on see, et see peab olema tõeline nii-öelda raviresistentne hüpertoonik, kes ei ole ohjatud. See on seltskond tõesti, kes trikitab oma ravimitega. Nad kõik trikitavad oma ravimitega. Ma mõtlen, et võimalik, et see on selline inimlik reaktsioon asjal, et kui sa oled näiteks, ma ei tea, 5 või 10 aastat võtnud 5-6 ravimit ja vererõhk on sul ikka mägedes, võimalik, et tekib mingisugune protest selle vastu, et kas seda asja on ikka vaja. Neenuart, et denervatsiooniks ei sobi patsientid, kelle GFR on alla 45. Kuigi on tehtud uuringuid ka olulise neerupuudulikusega patsientidele, on nähtud, et nende neerufunktsiooniga ei juhtu midagi peale seda protseduuri. Neeruarterite denervatsiooniks sobib normaalse neeruarterite anatoomega patsientid. Nii et siin on hästi palju kriteeriumid. Et reeglina see neeruarteri anatoomia saabki väga paljudele komistuskiviks selle protseduuri tegemisel. Ja, nii et neeruarter võiks kindlasti olla 4 mm lai ja see peatüvi võiks olla üle 2 cm. Ja esimese tüübi diabeetikutele seda protseduuri ei tehta. Teise tüübi diabeetikutele küll. Ja siin kohal ma tooksin ka ühe haigusjuhu, see on tegelikult meie esimene pääsuke. Me oleme teinud Edatane keskhaiglas 32 protseduuri alates 2001. aastast. Me oleme ka nüüd olnud ära ootaval seisukohal viimased 1,5 aastat ja ootame ära, mis siis maailmas toimub, nii et 1,5 aastat me ei ole praegu sellega tegelenud. Aga 2011 oktoober saabus minu juurde üks meespatsient, keda suunas minu juurde anestesioloog. See oli mees, kes oli gastric bypassi oote järjekorras
Ja opiase konsultatsioonil Anestelo nägi temal kõrget vererõhku korduvalt mõõtes 80 kuni 220 110. Ja nokkides selle mehe digiloos, siis oli näha, et ta oli vähemalt 3 aasta jooksul käinud vähemalt 5 kardioloogi juures. See tähendas seda, et õnneks selle mehel oli välja lülitatud sekundaarne hüpertensioon, tal oli tehtud üldse palju uuringuid. Ja tõesti nagu öeldud, ta tuli mulle gastric bypassi ootelehelt, nii et see mees oli ligi 160 kilo. Ta oli rasmaks, neerukivi, podagra, maoerosioonid, gerd oli tal norskas tema, kuid uneapnoe sai temal välja lülitatud. Uneapnoe, et on nii-öelda niisugune sotsiaalne norskaja. Ja alajasemete olümfipaiss, mis ikka on selliste ülekaaluliste patsientide puhul proobem, pea oli temal negatiivne kogu selle jälgimisaja jooksul. See raviskeem, millega ta minu juurde sattus, tegelikult üsna korralik, alfablokkerid oli proovitud, see oli efektitu. Me tegime sellise muudatuse tema raviskeemis, et selle ravipriili me tõstsime maksimum doosini ja me vahetsime tal välja indapamiidis spironolaksooni vastu, sellepärast, et tal oli korduvalt proovitud, iga kord, kui tal mingit asiidi prooviti, siis mingil hetkel tal tekis poodaga rägenemine. Nii et ma lihtsalt ei tahtnud, et seda N-saidi koormust tal vähendada, proovisime spironolaktooniga, muus osas meid, ja rosuvastatiini panime juurde ja siis me lõpetasime ära temal aspiriini. Ta oli teada maoerosioonit, ta oli teada gerd, mingit otsest näidustus, tegelikult südameaspiriiniks ei olnud võimalik, et pigem isegi sellise kõrge vererõhu puhul vastu näidustus. Ja gerdi puhul ja maoerosioonide puhul on niimoodi, et kui nendel inimestel on kehva igat asja neelata, ja siis selle refluksaiguse puhul nad lõpus ei võta mitte ühtegi ravimit, sellepärast neil on lihtsalt nii suured maokaebused. Nii et sellepärast sellised liigutused. Ja 7. detsembril 2011, kui ta tuleb meil tagasi, siis spironolaktooni toimel, siis toone vererõhk on langenud 15 mm. See on tegelikult üsna tihti, mida me näeme, nii et me üsna palju proovime sellel kontingentil spironolaktooni. Kes seda kannatab, nendel enamusel on üsna kena vererõhu langus spironolaktooni peale. Ja siis sai selle mehel teostatud siis tüsistumata mõlema neeroarteri denervatsiooni protseduur. Ja selle mehe vererõhk, vaatamata sellele, et oli kõik hommikused ravimid ära võetud, korralikult sedeeritud, immasiimselt monitoritud vererõhk oli terve selle protseduuri jooksul 220. Ja siin on siis nii-öelda kogu selle mehe nii-öelda vererõhu ajalugu kogu selle 10 kuu jooksul. Nii et see oli siis see, et kui ta oli saanud spironolaktooni, see oli see, kui ta sai denervatsiooni ja kuski 3 kuu pärast oli selle mehe vererõhk 130-82. See mees sattus minu juurde korraks ka läbi EMO, siin kuskil suvisel ajal. Ta oli olnud mingisugune kõhuviirus, profuusse kõhulahtisusega, millega ta oli hädas olnud nädalapäevad. See möödus ta ei läinud perearsti juurde ja siis taas võeti üles küsimus tema jalgade paistetuse kohta ja perearst määras talle laasiksi hommikul tühja kõhuga kord päevas. Ja selle peale see mees tuli meile valve tuppa, ta oli hüpotooniline, ta oli kreatiniin 250, mis ta oli kogu aeg korras olnud. Ja kogu see situatsioon lahenes 2-päevase infusioon raviga. Ja välja minnes sai talle tagasihoidlik vererõhu ravi uuesti peale pandud. Nii et hästi, see on hästi kooperaabelne patsient, kuulas meie sõna. Ja muidugi nende patsientiga on niimoodi, et nad on ka hästi jälgitud. Ja nad käivad, millel on oma protokoll, nad peavad meil tagasi käima 6 aja pärast, 3 kuu pärast, 6 kuu pärast, 12 kuu pärast. Et meditsiinis ja üleüldse ravimuuringutes on ka räägitud sellisest asjast nagu Hawthorne'i effekt. Väga palju on sellest viimasele räägitud. See on nimelt selle Hawthorne'i effekti nimi tuleneb ühest tehasest Illinois, kus tehti üks uuring, see oli 24. aastal sotsioloogide poolt, kus üks elektroonika tehase töötajatele öeldi, et nüüd me hakkame parandama teie töötingimusi ja parandame teie töölaudade valgustust ja siis me jälgime teid ja vaatame, et kuidas teie tööviljakus paraneb selle aja jooksul. Ja seda tööviljakust jälgiti mingi ligi 1,5 aasta jooksul, isegi siis, kui vahepeal valgustust
see valgustus viidi samale tasemele, kui ta oli enne selle testi algust, aga neid jälgiti edasi samamoodi ja otse loomulikult inimestel oligi parem tööviljakus ja kõik õnnelikumad ja kenamad. Nii et võimalik, et ikka mingi väike point sellel on, aga muidugi mõtlen, et seda ei pea tegema kardioloog kindlasti mitte kohe. Ja, aga see, et kui ma näitan, et ma olen ka ikka väga huvitatud selle inimese vererõhust ja ravist, et ma usun, et see on ka üks raviresistentse hypertensiooni ravimise moodus kindlasti. Ja sellele mehele sai edukalt tehtud gastric bypass, enne opile minne 130-71 oli vererõhk ja kohtudes selle patsiendiga siis mõned ajad hiljem, siit oli langetanud ligi 30 kilo, oli üli happy, ütles, et on heas mõttes kerge kärpse tunne. Ja käib ujumas, rõhk on korras, ka väike makrotsetaalne aneemia, kolesterooli profiil oli normis ilma statiinita. Ja raviskeemis oli tal beta-blocker, okei, amlodipiin ja see spiiriks jäi talle ka siimani peale. See on see üldiselt, meie kogemus on see, et mida me näeme. Peale seda protseduuri ikka ravikoormus väheneb, seda on näidatud nendes uuringutes ka. Ja ütleme nii, et see protseduuri aegsed sellised hemodünaamika muutused, kui räägitakse siin, et ta langetab pulssi ja vererõhku. Me oleme näinud näiteks kahel haigel protseduuri ajal pradükkardiat, mis vajas atropiini ja me oleme näinud paar korda hypotooniat, mis vajab kelloidi ja ei ühele patsiendile ei olnudki vaja üldse. Juba nii-öelda hülsi sisestamise ajal patsiendil langesid vererõhud. Muideks seda on varem ka mainitud, seda nähti ka selles simplicity uuringus, nii-öelda see placebo sham protseduuri ajal. Me ju kõik tahaksime neid inimesi aidata. Ja noh, õudselt ikka tahaks, et see asi areneb ja võimalik, et see jõuab ikkagi kuskil. Ja ma usun, et sealt nii-öelda poolõdede juurest võib-olla see tuhkadelinu ikkagi sinna pallile jõuab, kui meil on õppinud mehed ja kui meil on head vahendid ja kui me oleme enda suhtes ausad ja enesekriitilised ja me saame rohkem tarkust juurde. Ja kui meil jätkub seda professionaalset uudisimu, siis juba selle õige kinga üles leiame ja võib-olla, et õnn tuleb ka meie kõigi õuele denervatsiooniprotseduuri näol. Aga praegu ma olen ootel, aga ma tänan kuulamast. Nii, ma tänan, doktor Hedmani. Järsku on küsimusi. Ei ole, kõik on selge. Rusa, Alar, palun. Seda lühiajalist ohutust, protseduur lühiajalist ohutust, pikaajalise asjaga need inimesed. Protseduuri ohutuses oli küsimus, jah. Kas see noosid, millest inimesed muretavad? Selle pärast neid inimesi uuritaksegi ja nendes ravimuuringutes on hästi palju seda asja uuritud. Seal on nähtud, seal simplicity uuringus nähti ühte stenoosi aste progresseerumist, niimoodi, et oli vaja stentida. Ja, nii et mõtlen, et see, minu vast see on kõige suurem positiivne uudis sellel ajal, et see on ohutu asi. Maksab ta umbes 2300 eurot, ainult see paljas protseduur. Ja kui arvestades kardiovaskulaarsed invasiivsed protseduures, mõtleks, see on suhteliselt tagasihoidlik summa. Ja, aga kui vaadates samal ajal jälle, nende patsientide kodudes, öökappides on kilekottide viisi ravimeid, mida nad on välja ostnud ja mida nad söönud ei ole, mille eest meie kõik oleme maksnud. Et mina küll, ma mõtlen, meie kogemus on nii ja naa, on positiivne, on tõesti inimesi, kes tõesti on võitnud sellest asjast. Ja meil on inimesi, kes käivad ikka tagasi emos oma hypertensiivsete kriisidega. Ja isegi siis, kui on hästi kontrollitud, nii et hästi oluliseks oleks kätte saada see õige patsient, kelle seda asja oleks vaja ja kelle see tooks kasu. Ja aitäh. Veel küsimusi? Kas sa oskad paar sõna rääkida ka nendest teistest protseduuridest? Arteriovenoosse fisti rajamise kohta, selle efektiivsuse? Ei, ma absoluutselt selle teemal praegu sõna ei võta. Ei, ma olen siia, ma olin uurinud seda denervatsiooni asja ja ma usun, et see oleks lihtsalt ma ei lähe isiklikuks. Ja. Ma tänan väga. Ja aitäh. Nii, meil on küll 5 minutit aega, aga
Ma arvan, et me lähme edasi ja astume väikese sammukese hypertensiooni teemast kõrvale, kuid mitte väga kaugele. Ja räägime sellest, kuidas mõista siis säilund väljutusfraktsiooniga südamepuudulikust. Räägib meil siis doktor Märt Helmet. Tere, õhtust vist juba. Et arstide päevade lõpukõne, no kui ma saan aru või Priit räägid sa ka pärast veel midagi. Jah, et kahepäevane programm hakkab lõpule saama räägin. Ma tõesti siis eelkõige südamepuudulikkusest, aga siis selline kummaline ja kohmakalt sõnastatud termin nagu säilinud väljutusfraktsiooniga südamepuudulikkust, et see on samamoodi professor Vallo Volke poolt tõstatatud küsimus, et kuna ma saan, et see on paljude arstide jaoks natukene halvasti mõistetav teema olnud, aga hypertensiooniga ta seostub siis eelkõige selle kaudu, et on reeglina hypertensiooni üheks selliseks hilistüsistuseks ja hypertensiooni haiged jõuavad välja eelkõige just nimelt seda tüüpi südamepuudulikkuseni, et mida siis selle haigega peale hakata. Nii. Aha. Mul on natukene mõned ajaloopildid, et ma tegelikult tegin selle slaidi juba enne valmis ja siis ma eile õhtul Ermis täitsa juhuslikult kuulsin, et on arstide päevadel ka selline torede viis pandud, et kas sa mäletad ja mõtlesin, et see nii hästi sobib sinna minu slaidi peale. Aga miks ma selle slaidi tegin eelkõige sellepärast, et minul on need raamatud raamaturiiulis olemas, ma arvan, et siin saalis istujatel palju teil teistel ka, et siis kui mina õppisin ülikoolis ja ilmselt ka siis minustel vanemad kolleegid olete need raamatud lugenud südamepuudulikkust nende abil õppinud, tollal sellist haigust olemas ei olnud. Et võib-olla selle asjade mõistmine selle võrra on natukene keerulisem, et tegemist on ikkagi moodsa aja haigusega, mis on meile eelkõige tulnud seoses ehokardiograafia tekkimisega ja sealt igasuguste mõõtmiste tegemisega ja raskustega nende numbrite tõlgendamisega, mida me ehokardiograafia protokollides näeme. Veel üks kollane riba on seal ehokardiograafi algusaegu kirjeldab, doktor Ingeliiv on selle sinna kirja pannud, et on olemas selline uus ja keeruline ravimeetod, millega saab südameklappe natukene uurida. Tollal veel vatsakese funksiooni hindamisest üldse juttu ei olnud aasta 79, see tuli kõik hiljem, et kui oli õnnestud visualiseerida vatsakest ja teha seal pildi järgi ka mõõtmisi, kui Eesti see vatsake töötab, Ja kui juba vatsakese ehokardiograafias otsa vaadata, siis on näha seda, kas ta töötab hästi või halvasti, pumpab verd edasi, kas tema süstoolne funksioon on normis. Ja seda saab spetsiaalsete valemite algoritmidega kenasti ka mõõta. Et sellest siis nii-öelda see vasaku vatsakese väljutusfraktsiooni termin. Et mul on siin mitmel pool on neid inglisekeelsed lühendeid on jäänud, kuna võõrkeelsete slaidide ja graafikute peal igal pool nad on olemas. Ma ei hakanud need eesti keelde kõiki tõlkima, et see väljutusfraktsioon on see EFI-na lühendatud. Ja see väljutusfraktsiooni väljatoomine kindlasti selles mõttes on õige, et ta on seotud südamepuudulikkusega, tema raskusastmega, tema prognoosiga ja läbi ajaloo enamik südamepuudulikkuse sellised kliinilisi uuringuid, registreid, kokkuvõtteid on ka väljutusfraktsiooni alusel patsiente klassifitseerinud. Et selle tõttu just see väljutusfraktsiooni langus ja tema languse raskus on paljudes ravimuuringutes otsustava tähtsusega olnud. Suvaliselt võetud sel nädalal tehtud ehokardiograafia protokoll, kus te lihtsalt näete seda, kui palju on need mõõdetavad terminid, mida me peaks tõlgendama, aga me vaatame ainult väljutusfraktsiooni, mis tundub selgelt olevat ilmselge lihtsustus. Et kõik need teised numbrid, võib-olla kõik nad ei ole nii hädavajalikud alati hinnata, osad need on üks teisest tuletatud, aga väljutusfraktsioon ei ole kogu ehokardiograafia, et ehokardiograafia on väga keeruline ja ka kogu vasakvatsakese funksioon ja südamepuudulikkuse mehanismid peaksid arvesse võtma palju rohkem parameetreid, kui seda on väljutusfraktsioon. Selle ajaloo juurde korra tagasi tulles, kui ehokardiograafiat hakati tegema üha enam ja enam laiale patsientide kontingentile, siis hakkas ilmnema patsiente, kes nagu on südamepuudulikkusega patsientid, käituvad niimoodi, kulgevad niimoodi, saavad oma tüsistusi, vajavad ravi, kuid vaadates otsa nende vasakule vatsakesele töötab nagu normaalselt, tema väljutusfraktsioon on normaalne. Ja põhjust hakati muidugi otsima mujalt ja esimene see kahtlusalune oli diastol, et kui süstol ei ole süüdi, siis järelikult on süüdi diastol.
et 2000. aastat alguses sellise diastoloogia ajastu me oleme üle elanud, et kus diastolit üritati hinnata, selleks on ehokardiograafias kindlad parameetrid olemas, mõnikord saab seda küllalt edukalt teha, aga on terve rida situatsioone, kus diastolit niimoodi kvantitatiivselt korrektselt mõõta, hinnata siiski ei õnnestu, nii et alati seda südampuudulikuse põhjust ei saa diastoli häirumisena defineerida. See mõõtmine on keerukas või suisa võimatu. Et selle tõttu nüüd viimase vastu kumbes 10 aasta jooksul pigem on üritatud loobuda sellest diastoolse düsfunktsiooni terminist ja asendatud see siis säilinud väljusfraktsiooniga südampuudulikus. See tundub kohmakas, aga nii see paraku on, et ühesõnaga südampuudulikus, mille korral väljusfraktsioon on normaalne või peaaegu normaalne. Ja see on samamoodi üks iljutisest haiglapraktikast võtud protokoll, kus lihtsalt teatab, et diastoolset funktsiooni hinnata ei saa. Kui seda saab teha, siis seda mõnikord tehakse, aga tihti peale ei saa. Selleks on terve rida põhjusi olemas, nagu näiteks kas või antud juhul siis kodade virendusrütmi esinemine. Et selles situatsioonis tavaehokardiograafia diastoolset funktsiooni hinnata ei saa. Natukene terminitest. Et see südampuudulikus, millest ma räägin, et kasutatakse erinevad termineid selle kirjeldamiseks, et mõned on lihtsamad ja mõned on keerulisemad mõistetavad. Vasakul pool see langenud EF-iga südampuudulikus on see, mida me tavapäraselt südampuudulikusel oleme harjunud mõistma, et müokard on kahjustatud, väljusfraktsioon on langenud, nimetatakse seda ka süstoolseks südampuudulikuseks ja need viietähelised inglisekeelsed lühendid, nad on ebamugavad ja võib-olla mitte kardioloogil on halb need jälgida, aga neid kasutatakse nii massiliselt, et ma vähemalt panin selle tõlgenduse teile siia kirja, meie noorema generatsiooni kardioloogid suudavad ka väga kiiresti juba öelda F-REF ja F-PEF, ja kui te nendega kõnelete, te peate suutma selles orienteeruda, need on ka neekord kirjutatakse haiguslugudesse sisse, et ühesõnaga säilinud süstoolse funksiooniga haigus on see, mis on lühendatud HEF-PEF, ehk siis südampuudulikkus säilunud väljutusfraktsiooniga. Tudengitele ma näitan alati seda pilti, mis iseloomastab kõige paremini siis üht või teist tüüpi südampuudulikust, et kui vasakul on normaalne vasakpatsake, siis klassikaline süstoolse funktsiooni säilumisega südampuudulikus on siis selline hüpertroofiline, no ta kas hüpertroofiline või ta on fibroseerunud, et hüpertoone tõpi on üks klassikaline näide, mis tekitab sellise säilunud süstoolse funktsiooniga südampuudulikuse. Ja langenud väljusfraktsioon on lihtsalt mõistetav haigus, et miski haigus on kahjustanud südamelihast, kas läbi võetud infart või kardiomyopaatia. Et kui palju üht või teist tüüpi kahjustust esineb, see sõltub suurel määral, millist populatsiooni vaadelda. Et mõnedes populatsioonides isegi üle poolte patsientidest on säilunud süstoolse funksiooniga südampuudulikkuse patsientid. Ja see sama asi liikuma panduna näeb välja niimoodi. Kolm pilti, kõige vasakpoolne süda on terve ja keskmine parempoolsed on haiged. Parempoolne süda liigub viletselt, te näete, see myokardi funksioon on seal häiritud, süstol on langenud, tema väljusfraktsioon on langenud. Keskmise pildi peal olev myokard liigub ilusti, tekitab normaalse süstoli. Visuaalsel esmahinnangul me seda diastoolset funksiooni seal hästi hinnata ei saa, aga siin on mitraalvoolu parameetrit järgi see mõõdetud, et see on oluliselt häirunud. Ja kliiniliselt see keskmise pildi peal oleva südamega patsient ja parempoolse pildi peal oleva südamega patsient näevad samasugused välja. Neil on väga sarnased südampuudulikkuse sümptomid, neil on sarnased probleemid, nad kulgevad samasuguste tüsistustega, nii et sellised need patsientid on, kuigi ehokardiograafias tundub, et kõik on hea, EF on normaalne, see keskmise pildi peal olev patsient on siiski südampuudulikkuse all kannatav. Ja need haiged on palju. Et asja veel natukene segasemaks ajada, siis Euroopa kardioloogide seltsi poolt läinud aastal uuendatud ravijuhis pakub välja sellise diagnostilise algoritmi, kus on see keskmine tulp on lisaks pandud, mis on nii-öelda mingisugune vahepeale tsoon, mid-range patsientid, kus on siis väljusfraktsioon 40-49. Mina isiklikult kuidagi tunnen, et me kliinilises praktikas oleks seda vaja väga järgida, et pigem ravijuhis ütleb, et see keskmine hall tsoon on lisatud sellepärast, et nende patsientide kohta on kõige vähem kliinilisi andmeid, et nad on kõigist ravimuuringutest jäetud välja ja ega me nende kohta väga palju ei tea.
et langenud välisfraktsiooniga on asi lihtne, kui inimesel on südamepuudulikkuse sümptomid, välisfraktsioon madal, siis tal on südamepuudulikkus. Ja kui on tegemist südamepuudulikkuse sümptomitega, millega näiliselt nagu kaasneb hea välisfraktsioon, kuid lisaks veel on mõõdetav siis natriumi peptiidide tõus ja diastoolse düsfunktsiooni tunnuseid ehokardiograafias, kas vatsake on hypertroofiline või on vasaku kojadilatatsioon või on mõõdetav diastoolne düsfunktsioon, siis saab diagnoosida säilunud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust. Südamepuudulikkus on vanemate inimeste haigus, et väga kiiresti seoses vanuse kasvuga suureneb esinemissagedus, nii et vanemas ealiselt populatsioonis 70+ kuni 10% elanikkonnast on sellest haigusest haaratud, aga võib-olla meie jaoks olulisem on vaadata sinna sisse, et mis tüüpi need südamepuudulikkused on. Et väga huvitav on see vanuselise jaotuse kõver, et siin on nüüd eraldi langenud välisfraktsiooniga, mis on see langeb joon ja siis tõusva kuluga joon on siis säilunud välisfraktsiooniga südamepuudulikkuse haiged, kus on selgelt näha, et mida vanem on patsient, seda suurema tõenäosusega esineb temal just nimelt see säilunud välisfraktsiooniga südamepuudulikkus, nii et peale 70. eluaastat on suurem tõenäosus kohata normaalse välisfraktsiooniga südamepuudulikkust kui langenud väljutusfraktsiooniga. Ja veel kokkuvõtlikult, kuidas ta on defineeritud, ikkagi see diastoolne ehk siis säilunud välisfraktsiooniga südamepuudulikkus, et tüüpilised sümptomite osas ei ole mingit vahet, et nii nagu südamepuudulikkus haige näeb ikkagi valdavalt oma paispuudulikkuse sümptomitega välja nii suures kui väikses vereringes, aga väikses kirjas sinna ma panin juurde, et tegelikult näevad ka need langenud välisfraktsiooniga patsiendid väga sarnased välja või valdav osa nendest on ka paispuudulikkusega, kellel probleemide põhjus, hospitaliseerimise põhjus on just paisuteke kas väikses või suures vereringes. Ja välisfraktsiooni diagnostiliseks piiriks on mõnedes klassifikatsioonides uuringutes tõmmatud, et see on siis üle 50%, mis on siis täiesti normaalne või mõnikord kui öeldakse peaaegu normaalne, üle 40%. Väga lühidalt neid patsiente iseloomustades, mis on mis langenud välisfraktsioon ja normaalne välisfraktsioon. Et ühes on rohkem mehi, teises rohkem naisi, ühed on nooremad, teised vanemad. Et mitte seda mõista niimoodi, et langenud välisfraktsioon on noorte meeste haigus ja normaalne on vanemate naiste haigus, vaid nende osakaal on selles suunas nihutatud. Et kuna normaalse välisfraktsiooniga on vanemad inimesed, siis naiste osakaal on suurem ja langenud EF-i korral eelkõige siis selline koronaraiguse varasem algus ja suurem infarktide esinemise tõenäosus viib siis meeste osakaalu suurenemiseni. Nii et langenud välisfraktsiooni tüüpilised sellised tekkemehanismid on just südameissemiatõbi läbipõetud infarktid, aga ka siis kardiomyopaatiatest just dilatatiivne kardiomyopaatia. Ja normaalse välisfraktsiooni korral on terve rida selliseid foonhaigusi ja pikka aega kulgevaid kroonilisi põhjusi, mis on selle südamepuudulikkuse tekkepõhjuseni viinud. Hypertensioon, kroonilisest koronaraigusest räägitse, et diabeet on üks oluline riskitegur, kroonilised püsivad rütmihäired, aga ka täiesti ekstrakardiaalsed põhjused võivad olla. Ravist veidikene. Et südamepuudulikkuse ravi on kardioloogias küllaltki hästi defineeritud ala, on selle kohta ravijuhis olemas, nagu ma ütlesin, selle läinud aastal kenasti uuendatud ja annab see meile detailse juhise selle kohta, kuidas ravida südamepuudulikkust, aga eelkõige selle kohta, kuidas ravida langenud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust. Ja siin on jälle need lühendid, see HEF-REF ja HEF-PEHV, et siis langenud välisfraktsiooniga südamepuudulikkuse ravi kirjeldatakse ravijuhises 10 leheküljel ja säilunud välisfraktsiooni ravi mahutatakse ära 1 lehekülje peale. Mitte sellepärast, et see oleks lihtne, et seal ei ole väga palju kirjutada, vaid kõik katsed säilunud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust ravida on kukkunud läbi ja selle tõttu on see lühidalt kirja pandud, et ei ole õnnestunud midagi positiivset tõestada.
mõned sellised Sigrimigi graafikud mul on, aga me ei pea need detailselt läbi vaatama. Siin on nüüd kahte tüüpi haiged jälle, et sinise värviga on need langenud välisreaktsiooniga ja oranžiga on siis säilinud välisreaktsiooniga. Et kui madala EF-iga patsientide osas meil on selgelt välja joonustanud prognoosi parandavad, elulemust parandavad ravivõtted, mis on beta-blokaatorid, hakinibiitorid, vajadusel ka arbiid, aldosteroni antagonistid, siis kõik need edutoovad ravivõtted, mis väga hästi töötavad madala välisreaktsiooni korral, on uuringutes läbi kukkunud, säilunud välisreaktsiooniga südamepuudulikkus haigetel. Nii et sisuliselt ei näe siin ühtegi sellist positiivse tulemusega ravimuuringut, kuidas saaks parandada säilunud välisreaktsiooniga südamepuudulikkuse korral patsiendi prognoosi ja elulemust. Ja siin on ühes teises metaanalüüsis samamoodi, mõned uuringud on siin samad, mõned on erinevad, et sinine on siis langenud välisfraktsioon ja punane on säilinud välisfraktsioon. Need säilinud välisfraktsiooni ka südamepuudulikkuse raviks ei ole kahjuks midagi välja pakkuda. Kuidas ravijuhis selle probleemi on lahendanud ja kuidas ta on selle sõnastanud? Et tuuakse välja eraldi siis sümptomite, ravi, hospitaliseerimist arvu, vähendamine ja prognoosi parandamine. Sümptomid põhjustab eelkõige hüpervoleemia, see sama hüpervoleemia, millest oli juttu ka juba hüpertensiooni korral, aga südamepuudulikkuse korral hüpervoleemia on enam väljendunud, see häirib patsienti ja sellepärast patsient pöördub arsti juurde. Nii et diureetikumid on valdav komponent sümptomite ravimis. Beta-blokaatorite ja aldosteroni antagonistidega ei ole saadud sümptomite vähendamisele efekti ja mõningast toimet on siis saadud siis kandesertaani ja perindobriili uuringutes. Hospitaliseerimiste arvu vähendamine, seal on ka selline ebamäärase sõnastuse klause, et võib vähendada. Et kui patsient on siinusrütmis, siis hospitaliseerimisi võivad vähendada. Nebivolol, digoksiin, spinalaktoon ja kandesertaan võivad vähendada, võivad ka mitte. Ja kodade virvenduse korral ei ole meil usaldusväärset infot, kas me üldse suudame hospitaliseerimisi vähendada ja ka hakinibiitorite arbide kohta ei ole õnnestunud seda selgelt tõestada. Et võib-olla kõige olulisem on see suremuse slaid, kas meil õnnestub kuidagi patsientide suremust langetada ja jämedalt öeldes ei õnnestu, ei ole hakinibiitorite arbide aldosteroni antagonistidega seda õnnestunud teha. Ravijuhis ainult viitab korraks uuringule seniors, mis ei ole ekstra disainitud selliste patsientid ravimiseks, aga seal tõesti on klassifitseeritud patsientid siis väljusfraktsiooni 35 juurest suuremaks ja väiksemaks ja on siis näidatud, et nagu saadi mõningane efekt mõlemas patsientide grupis. Aga see on selline nagu andmete järelanalüüs ja ekstrapoleerimine, et võib-olla ta ei ole statistiliselt väga korrektne, aga ravijuhis seda mainib. Mida tegelikult tehakse? Euroopa südamepuudulikkuse register ja kuidas tegelikult neid patsiente ravitakse Euroopa erinevates riikides? Ravitakse ikkagi nii, nagu südamehaigeid ravitakse, on need samad hakinibiitorid, arbid, beta-blokaatorid, spinolaktooni tüüpi ravimid, ka diureetikumid, digoksiin. Kasutatakse ravimeid vähem säilunud südamepuudulikkuse korral, aga põhimõtteliselt ikkagi sarnased ravimklassid ja see ravimite kasutus ei ole väga palju erinev. Ja üritab siis Euroopa südamepuudulikkuse registri kokkuvõttega vastata sellele, et miks seda niimoodi tehakse. Diureetikumid on selge, need on sümptomite raviks ja kõik need beta-blokaatorid ja raassüsteemi ravimid on tõenäoliselt ikka eelkõige suunatud foonhaiguse raviks, et kas on siis tegemist hüpertensiooni või koronarahiguse preventsiooniga või kodade virendusrütme sageduse kontrolliga. Või siis väga levinud on ka see, et lihtsalt langenud välisfraktsiooniga patsientide uuringute tulemus ekstrapoleeritakse ka säilinud välisfraktsiooniga patsientidele, nii et kui on südamepuudulikkus, siis antakse hakinibiitorid, kuigi sellest ei pruugi normaalse EF-i korral mingit efekti tekkida. Prognoos. Milline on normaalse välisfraktsiooniga patsiendi prognoos? Ka normaalse välisfraktsiooniga patsientide prognoos ja haiguse raskusaste sõltuvad naatriliste peptiidide sisaldusest, nii et kui on end terminaalne proBNP on tõusnud, mida kõrgem ta on, seda suurem on seos suremusega. Et see kõver ei ole päris nii terava kuluga, kui seda on madala EF-i korral, aga siiski proBNP tõus esineb nii normaalse kui langenud EF-i korral. Siis väga sageli näidatakse neid kõverad, eriti seda parempoolset, et vasakpoolse peal on
normaalse välisfraktsiooniga patsientide kulg natukene parem pikaajalise prognoosi osas, aga see parempoolse kõvera peal on näha, et nad kulgevad tegelikult suremuse mõttes väga sarnaselt. Nii et halva prognoosiga haigused on nad mõlemad. Aga võibolla olulisem on vaadata nende suremuse kõverate taha, et mis nende haigetega siis juhtub. Ja on mitu sellist kokkuvõtet tehtud, et kui ülemised kaks torti on siis langenud välisfraktsiooniga, patsiendid alumised on normaalse välisfraktsiooniga, siis on näha, et see surmapõhjuste jaotus on täiesti erinev. Et südame puudulikkusesse surevad ikkagi palju sagedamine just madala välisfraktsiooniga patsiendid ja harvem teevad seda normaalse välisfraktsiooni korral ja normaalse välisfraktsiooniga haigetel on muid surmapõhjusi oluliselt rohkem, kuna nendel on rohkem foonhaigusi, kaasavad haigusi, diabeet, hypertensioon, siis sellest tulenevatesse tüsistustesse suremust esineb sagedamini. Summaarselt annab see kokku sarnase suremuse. Kuidas mõista säilinud välisfraktsiooniga? Niimoodi Vallo Volke selle küsimuse mulle sõnastas. Ja et seda ongi tegelikult päris keeruline mõista mitte ainult kardioloogile, vaid ka kardioloogidele, et me kardioloogide kontekstis ka tihtipeale vaidleme selle haiguse üle, kas see üldse on olemas, kuidas seda tuleks sõnastada, kuidas seda tuleks ravida, nii et siin ei ole väga selged, aga mustvalged tõdesid olemas. Et südampuudulikkuse sümptomid on tüüpilised, et sümptomite järgi ja välised peale vaadata, see ei suuda te neid patsiendid enedisest eristada, et on normaalse välisfraktsiooniga patsiendid vanemad, nendel on oluliselt rohkem kaasuvad haiguseid, see kaasuvad haiguste koorem ja taak häirib neid palju rohkem, nii et need määravad just eelkõige nende haigestumise ja suremuse rolli, need kaasuvad haigused suures osas. Spetsiifilist prognoosi parandavat ravi ei ole, mis hoiaks ära nende suremust, nii et tuleb eelkõige ravida siis sümptomeid, milleks on reeglina hüperboleemia, nii et teoreetikumide kasutamine on väga üldlevinud ja ei pöörata tähelepanu siis foonhaiguse ravile, et on selleks siis hypertensioon või diabeet või mõni muu krooniline situatsioon, neerupuudulikkus näiteks. Et patsientide prognoos on halb ja suremus on kõrge, kuid siis normaalse välisfraktsiooni korral on see pigem seotud siis selliste foonhaiguste ekstrakardiaalsete põhjustega, mitte niivõrd otseselt südampuudulikkusega. Ja vaatamata kõige sellele pessimistlikule jutule, et meil ei ole nagu välja pakkuda mingisugust head ravi nende patsiente prognoosi parandamiseks siiamaale ikkagi otsingud käivad veel uut tüüpi südampuudulikkuse ravimitega, et ehk õnnestub midagi leida, et viimane selline lootuskiir, mida praegu uuritakse, on neprilüsiini inhibiitorid, et kas nemad suudavad mingisugust muutust tuua säilinud välisfraktsiooniga patsientide prognoosi parandamisse. Aga antud hetkel meil väga selgeid soovitusi anda ei ole. Panin sellise pildi, ma ei tea, kes läks eile jalgsi ERMi. Meenutu sellisest ERMiskäigust, et sellised Eesti rahva vokid olid seal ultramoodsas kuues kõik eksponeeritud. Et kes jalgsi läks mööda roositänast tänavat ERMise, läks sellest pildist mööda, ehk siis on juba blanku värviga üle värvitud praeguseks. Et läinud aastal ta autori poolt korraks sinna ühe seina peale värviti ja see elas mõned päevad ja ise värvis selle hiljem ka üle. Aitäh! Nii, ma tänan! Nii, järsku on meil lõpetuseks mõned küsimused. Ei ole midagi tulemas, kellelgi mitte ühtegi küsimust. Kell on siis juba nii kaugele saanud. Nii, ma tänan väga selle sessiooni eest. Kas on veel? Lõpusõnad. Kõigepealt ütlen sessiooni juhatajale suur tänu. Ma tänan. Siis ütlen kõigile kuulajatele, aitäh. Loodan, et teile meeldis kõik need kaks päeva. Ja te tulete järgmisel aastal jälle, ma ei tea veel kuhu ja ma ei tea veel kuupäevi ka, aga no raud kindlalt arstide päevad toimuvad. Ja üleüldse kõikidele esinejatele ja minu suurepärasele meeskonnale korraldajatele suur tänu. Kohtumiseni!